Kawéntenan 13 diri pekerja migran Indonesia saking Kabupaten Buleleng nglaksanayang rapid test antigen ring Hotel Aneka Lovina sasampun salami 14 rahina ngamargiang karantina. Rapid test sané kamargiang olih pemerintah Kabupaten Buleleng majeng pekerja migran Indonesia inggih punika soroh rapid test antigen. Ngenénin akurasi rapid test puniki, pinih becik yéning saihang ring pamargin rapid test imun. Pemerintah Kabupaten Buleleng laksanayang rapid test antigen majeng 13 diri pekerja migran Indonesia sasampun masa karantinaipun puput ring tanggal 27 April warsa 2020 ring rahinané mangkin. PMI sané sampun ngamargiang rapid test antigen, taler asilipun negatif COVID-19, raris kadadosang budal mawali ka keluarga soang-soang, saha taler kaicén surat keterangan sehat saking Dinas Kesehatan miwah saking kecamatan ring wiwitan genah PMI inucap. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana taler mapangarsa majeng krama Buleleng, mangda sida antuk nrima pangrauh PMI sané sampun nglaksanayang tes antuk asil sané negatif COVID-19, mangda sida mawali trepti ka genah désanipun. Tes dengan rapid test yang IgG dan IgM. Jadi akurasinya lebih bagus ya. Kalau di bandara udah dites dia negatif, sekarang lagi negatif, saya rasa udah boleh di masyarakat. Mohon maaf, tolong diterima mereka, jangan dicurigai lagi. Nanti kalau ada yang pernah positif sekali, kita akan lakukan dua kali lagi sehingga swabnya, sehingga swab, kita lakukan swab lagi. Kalau negatif dua kali baru dia boleh keluar. Kalau enggak, tetap dia isolasi dulu. Tiosan punika, Pemkab Buleleng antuk maundagan taler pacang laksanayang pamargi sakadi punika majeng angga PMI sané kantun makarantina ring makatah hotel genah karantina. Komang Yuda, Bali.